También está el volumen de reserva, como esa cantidad que nosotros logramos expirar, logramos sacar de nuestros pulmones manejando músculos accesorios. Hablemos de la inspiración forzada. La inspiración forzada es el ingreso consciente, ahí está la diferencia, consciente de aire en los pulmones haciendo uso de músculos accesorios. Los músculos que se involucran son, por supuesto, el diafragma, él está involucrado, y estos son otros nuevos, el intercostal externo y el esternocleidomastoideo. Estos van a buscar modificar, como veíamos en el dibujo de las latas de gaseosa que iban de más chiquito a más grande, pues estos mismos músculos van a buscar modificar el tamaño que tienen los pulmones, ampliándolos y permitiendo una mayor cantidad de aire. Miremos, los intercostales externos están acá y ellos al contraerse permiten que las costillas suban y se vayan también hacia afuera. ¿Qué es lo que logramos? Ampliar la caja pulmonar, la caja torácica. El esternocleido es un músculo bastante complicado su nombre y lo que procura es retraer o jalar la caja torácica con estos huesecillos de acá, ampliando también la capacidad pulmonar. Entonces, al contraerse, nosotros estamos logrando un mejor ingreso de gas o de aire atmosférico a los pulmones. Vean, este esquema es muy bueno. Aquí se está logrando que el diafragma baje y eso significa que va a haber más espacio en los pulmones. También se está procurando que las costillas suban hacia afuera y esto permite también mayor proporción o tamaño pulmonar. Y por último, el músculo esternocleidomastoideo también permite esa amplitud o cambio de volumen y tamaño que tienen los pulmones. Por otro lado, también existe la expiración forzada como la salida consciente. Nosotros siempre respiramos, pero hasta que estamos conscientes de que lo hacemos, modificamos su ritmo y modificamos su fuerza. Pero mientras esto sucede, estamos haciendo un volumen corriente. Miremos ahora y estudiemos la expiración forzada. Recuerden que expirar es sacar. En la expiración forzada, el recto mayor del abdomen participa, los intercostales internos y los oblicuos externos. Veamos de qué se trata. Los intercostales, estos son internos, están más hacia adentro. Ellos logran bajar y retraer las costillas, acercándolas unas a otras. Se van pegando unas con otras. Los oblicuos externos también ayudan a cortarse y permitir que el recto mayor también baje las costillas inferiores. Busquemos entonces al oblicuo externo, aquí está. Cuando los oblicuos externos empiezan a funcionar, realizan una contracción, un acercamiento de las costillas, las bajan y entonces las costillas inferiores, y entonces se contiene menos cantidad de aire y más presión. Este esquema lo ejemplifica. El diafragma regresa a su posición habitual y mientras él lo realiza, nuestro músculo recto anterior, nuestro músculo de acá, el oblicuo, y nuestros músculos intercostales están procurando disminuir el espacio o la capacidad que tiene el pulmón de obtener y contener aire. Entonces, vamos a seguirnos por aquí, así que ahí nos vamos a ver en todos los sentidos. Así que primero, te cuento, vamos a focalizarnos en respirar, que se llama respiración abdominal o diafragmática. Es decir, llevar el aire a la tripa. Aunque no es que el aire entre a la tripa, obviamente, pero se utiliza el diafragma y la idea, fíjate, si lo vemos en la cámara de perfil, que lo vas a ver muy bien, mira,
¿sí? Sería, mira. Es decir, que muevo el abdomen, pero no se mueve nada más. No consiste en inflar la tripa, sino en llevar el aire y concentrarse en que vaya a la zona abdominal, ¿de acuerdo? Para eso, mira, puedes poner una mano en la zona abdominal y otra mano en el pecho para asegurarte que esta no se mueve. De nuevo. Muy bien. Primer ejercicio respiratorio, que no necesariamente es fácil, pero es el más importante porque enseña al músculo diafragma, que es el que primero trabaja a respirar. Segundo ejercicio, vamos a trabajar con el pecho, a respirar puramente con el pecho ahora sin que se mueva esto. ¿Vale? Entonces, fíjate, te lo muestro. ¿Ves la diferencia? Mira, primero era... ¿Y ahora cómo es? Hay diferencia, ¿verdad? Por tanto, el ejercicio puede ser un poquito primero con el abdomen, después con el pecho y ahora decidir con qué quiero respirar, si con el abdomen o con el pecho. Fíjate, vamos a ver. Abdomen. Pecho. Abdomen. Pecho. Estos son dos ejercicios muy importantes. Y el tercer ejercicio importantísimo es aprender a trabajar con el abdomen más el pecho. O sea, sumar. ¿Sí? Primero abdomen, después pecho y luego suelto todo el aire. Fíjate a ver si lo ves atentamente, ¿eh? Vamos. ¿Has visto? Ahora mismo no interesa tanto si respiras por la nariz o por la boca, sino que aprendas a utilizar tu cuerpo de manera controlada, que tú decidas lo que quieres hacer. ¿De acuerdo? Así que tenemos ahora ya 3 ejercicios. Abdomen, pecho, abdomen y pecho. Siguiente ejercicio, curioso, es lo mismo pero de costado. ¿De acuerdo? Me pongo de costado, comodísimamente. ¿Aquí qué ocurre? Ahí ocurre que esta parte de aquí, como está apoyada en el suelo, no va a poder moverse mucho. Y voy a utilizar esta parte de aquí, ¿de acuerdo? De hecho, voy a levantar el brazo para que totalmente esté el brazo estirado, ¿de acuerdo? Espera que me bajo para que me veas. Ahí. Ahí, estoy completamente estirado de este lado. Así que lo que voy a hacer es llevar el aire ¿dónde? Aquí, a esta región de aquí. Vamos a verlo con la cámara que tengo delante y la del fondo. Eso es. Fíjate lo que voy a hacer, mira. Tal vez pueda parecer que lo hago a propósito, que estoy moviendo, pero no, es el aire que me está empujando hacia arriba, de nuevo. Y como verás, estas costillas se mueven y estas no. Lo voy a hacer del otro lado para que veas cómo se ve desde la espalda, mira. Bueno, aquí ves el micrófono, obviamente. ¿Vale? Ahí, y fíjate en este lado. Muy bien, pues este es el cuarto ejercicio que te recomiendo, ¿sí? Para trabajar con los costados, ¿de acuerdo? Ahí, para trabajar con el costado. Y el último ejercicio, quinto ejercicio básico para principiantes de respiración, es respirar con la parte de atrás. Que dirás, ¿cómo que con la parte de atrás? Claro que sí, la parte de atrás de la espalda también, las costillas también tienen que moverse. Entonces, tenemos dos opciones. Si puedes ponerte de cuclillas, de rodillas, lo hacemos así.
¿De acuerdo? Ahí, ahí y ahí. ¿Que no puedes? No pasa absolutamente nada. Vamos con una silla. Mira, con una silla perfectamente. Eso es. Me voy a sentar. Y como eres principiante, lo vamos a dejar así, en la silla. Mira, en la silla la idea va a ser dejar que nuestro cuerpo caiga y dejar los brazos ahí. ¿De acuerdo? Ahora lo que vamos a hacer... Tommy, déjame ver por favor la cámara de arriba. A ver cómo se ve. Sí, eso, fíjate. Lo que vamos a hacer es llevar el aire a la parte de atrás, ¿de acuerdo? A toda esta región de aquí. Mira, a ver si se ve. Voy. Por tanto, lo que hacemos es, con los 5 ejercicios, llevar el aire a las 5 partes. ¿Sí? Te lo repito sin acostarme en el suelo para que lo veas. Mira, tenemos la abdominal, la torácica. Tercer ejercicio, abdominal y torácica. De costado, ¿cuál era? ¿Te acuerdas? De costado, la lateral. Usas tus manos para ayudar al prójimo, entonces para y escúchame bien. Y en posición de boca abajo, la parte de atrás. Con estos ejercicios, ¿qué conseguimos? Conseguimos empezar a elastificar las diferentes partes del cuerpo implicadas en la respiración. Cuando consigamos controlar todo esto, quizá podemos pasar a ejercicios más intensos, más profundos, pero si no controlamos todo esto, no podemos pasar. Y vas a ver que trabajando esta respiración de esta manera, vas a conseguir que te entre más aire, que te canses menos, que tu cuerpo se mueva mejor y que tu cerebro esté más oxigenado. Así que te animo a trabajar estos ejercicios respiratorios para principiantes y que los practiques y que te vaya muy bien. Persona inhala, los sibilantes son una consecuencia del broncoespasmo. En este caso, una luz bronquial disminuida provoca una mayor turbulencia en el aire que pasa a través de él, provocando el sonido similar a un silbido, como se puede apreciar. El sibilante también se puede a veces apreciar como un quejido o como un sonido agudo, y generalmente aparece durante la expiración. Las causas van a depender del tipo de sibilante, teniendo como principales variantes el sibilante monofónico y el polifónico. El monofónico, como se puede apreciar, consiste en la presencia de un sonido o un sibilante en un solo tono. Esto me sugiere entonces que el broncoespasmo está ocurriendo a nivel de un solo bronquio y por lo tanto pensaré en un proceso tal vez maligno como un tumor en un bronquio. Ahora, si lo que presento es un sibilante polifónico, como se escucha aquí, eso me sugiere entonces que tengo diferentes bronquios con una reducción de su luz, por lo que pensaré entonces en un broncoespasmo generalizado, como el asma alérgico, EPOC, bronquiolitis o reacciones alérgicas de por sí. El ronco se debe a la consecuencia de secreción bronquial abundante en el